EsanZap Today นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะน้องสื่อมวลชนและประชาชนทุกท่านที่ชมอยู่ในห้องนี้และที่รับฟังจากทางบ้านนะครับวันนี้ผมมี3ประเด็นในการแถลงข่าวประจำสัปดาห์นะครับ ประเด็นแรกพัฒนาการสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมาไทยได้ปฏิบัติตามถ้อยแถลงร่วมนะครับ Joint Statement ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ลงนามวันที่ 27 ธันวาคม 2518 อย่างเคร่งครัดและด้วยความจริงใจนะครับแต่ยังพบการละเมิด Joint Statement โดยฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องการยั่วยุทั้งทางการทหารและทางวัฒกรรมเช่นนะครับในการแถลงข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีศรีหศักดิ์ก็ได้หยิบยกกรณีผู้แทนระดับรัฐมนตรีของกัมพูชาแสดงความเห็นที่เป็นลักษณะเชิงแทรกแซงกิจการภายในของไทยในบริบทการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นซึ่งขัดต่อ Joint Statement ข้อ 6 ที่ระบุให้ทั้งสองฝ่ายละเว้นจากการดำเนินการใดๆที่เป็นการยั่วยุนะครับที่อาจนำไปสู่ความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นล่าสุดปรากฏรายงานข่าวในสื่อกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งนะครับตีพิมพ์จดหมายเปิดผนึกจากสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่งของกัมพูชาซึ่งมีเนื้อหาพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยในบริบทสถานการณ์ไทยกัมพูชาท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์นะครับซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการปฏิบัติราชการอยู่ที่การประชุม World Economic Forum ที่เมืองดาวอสสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการชี้แจงทันทีเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องนี้นะครับประการแรกนะครับการเผยแพร่เนื้อหาดังกล่าวของฝ่ายกัมพูชาเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่งและไม่สามารถยอมรับได้นะครับประเด็นที่2ทั้งไทยและกัมพูชาเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญและอยู่เหนือการปกครองฝ่ายกัมพูชาเองเป็นโดยเฉพาะผู้แทนระดับสูงในระดับวุฒิสมาชิกนะครับควรจะตระหนักถึงข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างดีดังนั้นการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวโยงกับเรื่องที่เป็นเรื่องระหว่างรัฐบาลของทั้งสองประเทศจึงเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งข้อ3กรณีนี้ถือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของการแทรกแซงกิจการภายในของไทยโดยฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งขัดต่อมารยาทพื้นฐานของการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างรัฐขัดต่อกฎบัตรอาเซียนและขัดต่อ Joint Statement โดยเฉพาะยิ่งในข้อ 6 ตามที่ผมได้กล่าวไว้แล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อ 4 ในการนี้นะครับฝ่ายไทยขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชากำชับให้บุคคลที่ดำรงตำแหน่งระดับสูงในรัฐบาลและในรัฐสภากัมพูชาให้มีวิจารณญาณยุติการออกแถลงการณ์หรือการแสดงความเห็นเชิงยั่วยุใดๆและแสดงความจริงใจและความสุจริตใจในการปฏิบัติตาม Joint Statement ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากการเจรจาที่เข้มข้นระหว่างทั้งสองฝ่ายเพื่อสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันทั้งนี้นะครับฝ่ายไทยได้ดำเนินการดังนี้นะครับได้มีหนังสือประท้วงในเรื่องนี้ไปยังรัฐบาลกัมพูชาแล้วและมีหนังสือตอบโต้ไปยังสื่อกัมพูชาที่เกี่ยวข้องด้วยขอเรียนว่าไทยและกัมพูชามีช่องทางสื่อสารระหว่างกันหลายช่องทางและใน Joint Statement เองก็ระบุให้ทั้งสองฝ่ายคงไว้ซึ่งการสื่อสารช่องทางการสื่อสารโดยตรงนะครับและสม่ำเสมอระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารสูงสุดอีกทั้งยังกำหนดให้ จัดตั้งคณะทำงานที่รับผิดชอบการแถลงข่าวของทางการทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับตั้งแต่กัมพูชาผ่านพ้นวิกฤตทางการเมืองต่างๆประเทศไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดได้แสดงไมตรีจิตโดยให้ความช่วยเหลือแก่กัมพูชาทั้งด้านมนุษยธรรมและในการฟื้นฟูประเทศในมิติต่างๆมาโดยตลอดและหวังจะเห็นฝ่ายกัมพูชาแสดงความจริงใจและสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนของทั้งสองฝ่ายเรื่องที่2นะครับของการแถลงข่าวในวันนี้นะครับ
เป็นเรื่องว่าด้วยเรื่องการที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum ประจำปี 2569 ณ เมืองดาวอสสมาพันธรัฐสวิสนะครับดาวอส WEF เป็นการประชุมสำคัญประจำปีนะครับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกำลังเข้าร่วมอยู่ในขณะนี้คือในระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 มกราคม 2569 โดยท่านรัฐมนตรีศรีหศักดิ์ร่วมกับคณะผู้แทนไทยเดินทางเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum ประจำปี 2026 ที่ดาวอส สวิสนะครับคณะผู้แทนไทยนำโดยนายเอกนิติทันประภาสนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโดยมีนางสุปจีสุธรรมพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เข้าร่วมด้วยการประชุม WEF เป็นเวทีหารือสำคัญที่ผู้นำประเทศและภาคธุรกิจชั้นนำทั่วโลกจะแลกเปลี่ยนมุมมองและกำหนดทิศทางเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกการเข้าร่วมการประชุม Annual Meeting 2026 ของ WEF ของไทยครั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญเพื่อสร้างโอกาสเสริมสร้างความเชื่อมั่นและปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไทยโดยท่านรัฐมนตรีจะใช้โอกาสนี้ครับเชื่อมโยงภาคเอกชนไทยกับเครือข่ายธุรกิจระดับโลกเพื่อขยายความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนด้านนวัตกรรมและอุตสาหกรรมแห่งอนาคตซึ่งรวมถึงเกษตรอัจฉริยะยานยนต์ไฟฟ้าการแพทย์ปัญญาประดิษฐ์ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการลงทุนอย่างยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในด้านการเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อประเทศไทยท่านรัฐมนตรีจะย้ำความต่อเนื่องของนโยบายเศรษฐกิจไทยที่เปิดกว้างต่อการลงทุนสนับสนุนการค้าเสรีและความร่วมมือพหุภาคีเพื่อนำเสนอบทบาทนำของประเทศไทยในประเด็นที่เป็นจุดแข็งเช่นการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลการส่งเสริมการเปลี่ยนผ่านสีเขียวการแก้ไขปัญหาแรงงานบังคับและท่านรัฐมนตรีจะร่วมแสดงความพร้อมของไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม IMF World Bank Group Annual Meeting 2026 ในที่กรุงเทพนะครับในเดือนตุลาคมปีนี้เพื่อย้ำบทบาทที่สำคัญของไทยในฐานะศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการเงินและความร่วมมือพหุภาคีของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกระหว่างการประชุมครั้งนี้นะครับท่านรัฐมนตรีมีกำหนดจะพบหารือทวิภาคีกับผู้นำภาครัฐและบริษัทธุรกิจชั้นนำจากประเทศต่างๆรวมถึงสื่อชั้นนำจากทั่วโลกนะครับเพื่อขยายโอกาสในด้านการค้าการลงทุนอีกทั้งจะใช้เวที WEF ในการขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นการต่อยอดจากการประชุมที่ไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับโดยที่ประชุมยังดำเนินอยู่ในขณะนี้นะครับกรมสารนิเทศก็จึงจะขอแจ้งผลการประชุมให้ทราบในโอกาสต่อไปน่าจะเป็นในสัปดาห์หน้านะครับประเด็นที่3นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีกำหนดเข้าร่วมการประชุม ASEAN Foreign Ministers Meeting Retreat ที่เมืองเซบูฟิลิปปินส์นะครับหรือที่เรียกว่า ASEAN AMM นะครับก็ถือเป็นข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับเป็นการประชุมสำคัญที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับโดยในระหว่างวันที่ 28 กับ 29 มกราคม 2569 ท่านรัฐมนตรีมีกำหนดเดินทางเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการหรือ AMM Retreat ที่เมืองเซบูฟิลิปปินส์นะครับการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการเป็นการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนครั้งแรกของปีที่จัดเป็นประจำในทุกปีนะครับภายใต้วาระประธานอาเซียนของฟิลิปปินส์ซึ่งจัดขึ้นเพื่อร่วมหารือกำหนดทิศทางการดำเนินการของอาเซียนตลอดปี 2569 ภายใต้แนวคิดหลัก Navigating Our Future Together นะครับหรือการนำทางอนาคตของเราไปด้วยกันที่ประชุมจะติดตามผลการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 ในห่วงที่มาเลเซียเป็นประธานนะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับทิศทางการดำเนินการของอาเซียนตลอดปี 69 รวมถึงแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคที่มีผลกระทบต่ออาเซียนโดยครั้งนี้ประเทศฟิลิปปินส์จะจัดการประชุม Extended Informal Consultations on the Implementation of Five-Point Consensus หรือการประชุมอย่างไม่เป็นทางการเกี่ยวกับความคืบหน้าด้านการดำเนินการตามฉันทามติ 5 ข้อในประเด็นเมียนมานะครับในส่วนของไทยนะครับเราจะแสดงความพร้อมที่จะสนับสนุนการเป็นประธานอาเซียนของฟิลิปปินส์ในประเด็นและผลลัพธ์ที่สำคัญและไทยจะผลักดันประเด็น
ที่สำคัญอาทิเช่นเรื่องการต่อต้านการหลอกลวงออนไลน์และความยั่งยืนนะครับนอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะยังใช้โอกาสดังกล่าวในการหารือทวิภาคีกับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศบางประเทศของอาเซียนด้วยซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับอยู่ในระหว่างการทาบทามนั่นก็คือการแถลงข่าวภาษาไทยของผมนะครับจากนี้ผมจะขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Good evening, good afternoon to the members of the press and those joining the online press conference of 20th January 2026. I have three issues to update you today. First, the development of the Thai-Cambodia border situation. I wish to reaffirm once again that Thailand has strictly and sincerely abided by the joint statement signed on the 27th of December 2025. However, we continue to observe that the Cambodian side has violated the joint statement on a regular basis, particularly with its provocative actions, both militarily and rhetorically. For instance, at the press briefing last week, Foreign Minister Sihasak himself raised a case of a Cambodian minister-level representative expressing views on Thailand's forthcoming elections, which constitute interference in Thailand's internal affairs. Such action is inconsistent with paragraph 6 of the joint statement, which stipulates that both sides agree not to undertake provocative actions that may escalate tensions. And most recently, there is an article in Cambodian media in which a Cambodian senator wrote an open letter with reference to the Thai monarchy in the context of the Thai-Cambodian situation. Foreign Minister Sihasak, who is currently on official duty attending the World Economic Forum in Davos, Switzerland, has instructed the ministry to immediately clarify the issue for correct understanding as follows. First, Thailand views the mentioned article as unacceptable and highly inappropriate. Second, both Thailand and Cambodia are constitutional monarchy with the king as head of states, and the monarchy is above politics. The Cambodian side, especially its high-level representatives, including the writer of this article, should be well aware of this fact. Drawing the monarchy into the issue between the two governments is uncalled for and therefore highly inappropriate. Third, this case constitutes yet another example of interference in Thailand's internal affairs by Cambodia. Such conduct is inappropriate as it undermines conduct between states, it violates the ASEAN Charter, and once again it runs counter to the spirit of the joint statement, particularly paragraph 6. Fourth, in this regard, Thailand calls upon Cambodia to ensure that individuals holding official positions within the Cambodian government and parliaments use their judgment and cease all form of provocative statements. Cambodia should demonstrate good faith and sincerity in upholding the joint statement in order to create a conducive environment for both countries to work towards rebuilding trust. This is a hard-won outcome of the intensive negotiations between the two sides. The ministry has already lodged a formal protest to the Cambodian government and the concerned Cambodian media. Thailand and Cambodia have multiple channels of communication. The joint statement itself stipulates that both sides shall maintain regular and direct lines of communication between the ministers of defense and chiefs of defense forces, and that official media teams from both sides shall be established for direct communication. Let me recall and remind that following Cambodian various political crises, Thailand as a close neighbor has always demonstrated goodwill and providing assistance, both humanitarian and in support of Cambodia's national rehabilitation and reconstruction in various dimensions. Thailand hopes to see Cambodia's reciprocity of sincerity by fostering an atmosphere
conducive to the restoration of good relations for the benefits and well-being of both nations and their peoples. The second topic that I have today regarding the foreign minister who is attending the World Economic Forum annual meeting 2026 in Davos, Swiss Confederation. On the 20th to the 22nd of January 2026, His Excellency Mr. Sihasak Wongket, Minister of Foreign Affairs, will be part of the Thai delegation participating in the World Economic Forum, or the WEF annual meeting 2026 in Davos, Switzerland. The Thai delegation will be led by Mr. Niti Tan Prapat, Deputy Prime Minister and Minister of Finance, and we also include Her Excellency Ms. Supaji Suthamapan, Minister of Commerce. The WEF meeting brings together leaders of countries and leading global companies and serves as an important platform for exchanging views and shaping the direction of global economy. Thailand's participation in the WEF aims to create opportunities, build confidence, and protect Thailand's interests on the international stage. Foreign Minister will leverage the WEF meeting to connect the Thai private sector with global business networks to expand cooperation in trade, investment, innovation, and future industries. Future industries such as smart agriculture, EVs, medical service, and AI, alongside promoting sustainable and environmentally responsible investment. To build confidence in Thailand, the Foreign Minister will reaffirm the continuity of Thailand's economic policy, which remains open to investment, support free trade, uphold multilateral cooperation. He will also highlight Thailand's leadership in strength in key areas, including digital economy and promotion of green transition, and efforts to address the issues of forced labor. In addition, the Foreign Minister will express Thailand's readiness to host the IMF World Bank Group Annual Meeting 2026 in Bangkok in October this year, underlining Thailand's role as a hub for economic and financial activities and multilateral cooperation in the Asia-Pacific region. On the sidelines of the WEF, the Foreign Minister is scheduled to hold bilateral discussion with country leaders and executives of leading global companies as well as leading global media. To further expand trade and investment opportunities, he will also use the WEF platform to drive international cooperation against online fraud and scams, building on momentum of International Conference on Global Partnership Against Online Scam, which Thailand hosted in December last year. And last on the agenda today, the Minister of Foreign Affairs to attend the ASEAN Foreign Ministers meeting retreat in Cebu on the 28th to the 29th of January 2026. On the 28th to the 29th January 2026, the Foreign Minister is scheduled to attend the ASEAN Foreign Ministers retreat, or the AMM, in Cebu City, the Philippines. The AMM retreat is the first ASEAN Foreign Ministers meeting of the year under the Philippines ASEAN Chairmanship. It is convened to jointly set the direction for ASEAN's work through 2026 under the theme Navigating Our Future Together. The meeting will follow up on the outcomes of the 47th ASEAN Summit held during Malaysia's chairmanship, discuss ASEAN's direction and priorities for this year, and exchange views on international and regional development affecting ASEAN. The Philippines will also hold an extended informal consultation on the implementation of the 5-point consensus. On Thailand's part, we will express our readiness to support the Philippines ASEAN Chairmanship, particularly on key issues and deliverables. Thailand will also advance key issues such as combating online scam and sustainability. And that ends my press conference of today. I will now open the floor for any questions that you may have. ผมขอเปิดให้มีการสอบถามได้นะครับหากท่านมีคำถาม Yes. Okay, so my question will be about. Can you state where you're from first, please? Yeah, reporter for Phoenix TV. So my question is about the Board of Peace. So we know, could you share more in details about Thailand being invited to join the U.S. initiative related to Board of Peace, and what's the position of Thailand? Thank you.
The proposal for the Board of Peace is, as stated in our press statement issued yesterday. We have received through diplomatic channels the invitation letter regarding the comprehensive plan to end the Gaza conflict and the U.S. initiative to establish the Board of Peace. Thailand is currently reviewing the relevant details. I think at this stage it is too early to give you any comments on this issue. All we can say is that we reaffirm our principle that Thailand welcomes any initiative, that would help support lasting peace in the Middle East and humanitarian efforts to address the plight of the Palestinian people. We also hope that such initiative will be driven by the aspiration of the Palestinian people and supported by regional countries. So we continue to support all efforts of all parties concerned to realize the two-state solutions. As I said, this is very early. The invitation just arrived yesterday. We are reviewing it. I will get back to you as soon as we have finished revising. I think we need more details on this. Thank you. Any other questions? มีคำถามอะไรเพิ่ม Yes ครับ Hi, from Asahi Shimbun. Could during this ASEAN Israel retreat, and I would ask about the Myanmar election for a bit here. So how Thailand right now has, because Myanmar is already breaching to second phase on the third phase of election, how Thailand assess this election in Myanmar, and would what Thailand stand or think that maybe ASEAN should or could or shouldn't invite Myanmar leader or foreign minister back to ASEAN stage after the election? We are closely monitoring the elections in Myanmar. As of now, Myanmar has not yet completed its election process. 2/3 of it has been done. We are waiting on the third round of election to be held, I think, on the 25th. We have sent observers, officials from our embassy has been observing, and we have received report and we are assessing how the election has gone, the process of the elections has gone. So first part of your question, we are monitoring that closely. Second part of the question regarding whether ASEAN should invite Foreign Minister of Myanmar to re-attend the ASEAN process. I think that's a collective decision that has to be undertaken by ASEAN, and that's totally up to the chair, the Philippines, to propose for such issues to be discussed. I think it's premature, I think, if it's to be raised right now, because I think every country is monitoring, observing, and assessing the elections process. Thailand is one of them. So I think we'll have to wait. Sorry, I can't give you a more concrete answer. โอเคนะครับหากไม่มีคำถามมีครับจากสำนักข่าว NHK นะครับผม Last week we saw the pause of U.S. visa processing for immigrant visas for 75 countries, including Thailand. Just checking with the ministry if they've received an explanation or have had discussions with the State Department regarding this pause. Thank you. Unfortunately, we haven't received anything yet. As the Foreign Minister has answered the press last week, I think the representative of the U.S. Embassy here was new of the news same time as us. So they are inquiring on the details of such announcement.
we are waiting, and as the minister has said, we given the special status that we hold with the United States, we hope that this will not affect Thai citizens, and we hope to get more clarification from the United States soon. โอเคนะครับถ้าไม่มีคำถามแล้วขอบพระคุณทุกท่านครับที่มาวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ EsanZap Today นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ